simi 10 jora ang porinai. Sabat sal paiwi kaitho salni aiprong prongo Magdalni Mariam bai tei khoroksa Mariam mangkhor naina hwnwi thanglaikha. Aro achomsa bangla koromsawi phaikha, Subraini suari khoroksa chuknohani ongkhorwi phaikha. Hakhe a holongdap girok rwui norwi a saka achukkha. Bini bwsak chwngmabo nokha philikma hai, ri chumrok phurmabo khul hai. A mwrwknairok bono nugwi belai kirijak laima bagwi kwlwipraui kwthwi hai wngwi thangkha. A suari bwrwirokno hai hwnwi sakha, "Norok ta kiri di, ang saui mano norok kruso kanta bujaknai Jisuno naitugo. Bo oro kwrwi kha. Bo sama haino bo mwthangwi tisajak kha. Phai di, nai phai di, orono bono mokholmani. Dolang di, tabuk dakti thangwi bini sagrirokno hai hwnwi saui di, 'Bo kwthwini mwthangwi tisajak kha, tabuk bo norokni slai swkang Galilio thangnai. Norok aro bono nugwi uanw.' Ani o kokno muito narwk di." Hakhe borok a mangkhorni dolang kha, borok kirijak lai kha, hai phano jai kheno tongthok laijak. Hakhe bini sagrirokno sauina hwnwi khachik lai kha. Achomsa Jisu borokno nukjagwi, "Norok ham di," hwnwi sa kha. Borok bini thani phai lai kha, hakhe bini yakung kwbagwi khulum lai kha. Jisu borokno hai hwnwi sa kha, "Ta kiri di, thang di, ani takhukrokno Galilio thang di hwnwi saui di, hakhe borok aro ano nugwi anw." Aswk jora chwng, ang 10 jora pori kha. Khe chwng oro nugo, Jisu thwimani salthamni yagulo Mary Sabat sal paiwi, Sabat sal paiwi mane chini Kokborok bai chwng lekha kha hwnkhe Sonibar. Sonibar sal paiwi phuaing aisri-sri, Robibar phuaing aisri-sri, Mary Magdalene, Mariam, teibo koyekjon bwrwirok mangkhoro thangkha. Hwnkhe mangkhoro thangmani pore yagulo twma nukha, aro suari achomsa borokni thani phaikha, teibo mangkhorni holongdap khulokjak khe borok nugwi kha. Hwnkhe holongdap khulokjak tei bisingo mungsabo kwrwi, tamani Jisuni bwsak bo tisajak, mwthangjagwi tisajak kha ba kwthwini bachak kha. Khe chwng omo kwbangma borokno kuthuk khe uansugwi naiya, teibo kwbangma borokno obono bisa chaya. Emonki chwng sio, chwng nugo Bible-o, boni sagri suda se puila swkang o kokno poito thangya. Thomas, Thoma, puila bo poito thangya, ulo nukmani yagulo bo poito thangkha. Hwnkhe chwng Jisu swmai kwchamo sajakma hai kheno bo achai phaikha. Swmai kwchamo kok rojak tongma hai kheno bo o swngcharo phaikha. Teibo swmai kwchamo kok rojak tongma hai kheno bo krus saka thwikha. Hwnkhe krus saka bo thwima bai swngcharni bebak sumsok nakarjak kha. Kruso boni thwino sakhlaiwi bo swngcharni sumsokno bebak nakarwi rwkha. Tabuk sumsok nakarmani proman tamo? Bo chwngno chini sumsokno nakarwi rwbaikha, aboni proman wngkha bo thangwi bachamani, boni resurrection. Bo thangwi bachaya khe chini sumsok kwbwi de nakarjak kha, kwbwi nakarjak ya de chwng, mane boni proman mungsa kwrwi kha wngkha mung. Phiya ba bo kwthangwi bachakha, bo kwthang hwnwi phunukha, teibo bo proman rwkha, nirokni sumsokno ang nakarwi rwbaikha. Roman chapter 1 o chwng pore khe nuknai, hai hwnwi sao, oro hai hwnwi sao, Jisu Khristo kok sajakma hai ba swmai tangjakma hai kheno bo achai phaikha, teibo bo Calvary kruso thwikha, teibo o Bible ni sajakma hai kheno swmai, Kaitor swmai tangma twino bo haino hai kwthwini thangwi bachakha. Tabuk chwng puila swkang uansuk lainai, Jisu twmani bagwi o swngcharo phaikha. Kwbangma borok bisa chao Jisuno ba Bible poreo hai phano kwbangma borokno kuthuk khe uansugwi naiya. Jisu twmani bagwi o swngcharo phaikha. Chwng haino simply sakha khe, omo hai khe chwng nugo, chini pojano twi khoknani bagwi phaio. Hwnkhe chini poja tamo, borok mwnwisoni poja tamo? Borok mwnwisoni poja wngkha sumsok. O sumsokno twi khoknani bagwi bo o swngcharo nokhorwi phaikha. Teibo o sumsokni bagwino Apha Kaitor, snamnai Kaitor, o Kaitor bo je borokno sumsokno, sumsokni bagwino, borokni sumsokni bagwino boni jolemani sumsokni uporo wngwi tongo. Bible sao, Bible sao haino Kaitor je borokno, borok hamyano sabrwng brwngno jolijagwi tongo hinwi sao. Khe Jisu Khristo chini sumsokno namani yagulo chini je manthai tongmani, chini je buj thumjakna tongmani, teibo chwng je bujakna tongmani, je chwng punishment manna tongmani, boni thani kwlaikha. Chini sajano bo nakha. Bono saja rwma bai, bono buj thumma bai Apha Kaitor bo tabuk jolemani, boni jolemani no, boni jolemani kwchang kha. Boni jolemani no bo tola tikhlai kha, bo siring wng kha. Wngya khe bo aro Bible o sao, jephru no bo sumsok no ba borok hamya rok no bo jephru phru no sabrwng no jolijagwi tongo. Hwnkhe swngcharo sabo borok kaham tong, kebo kwrwi. Roman chapter 3 verse 10 chwng pori khe nugo, khoroksa phano kaham kwrwi, khoroksa phano Kaitorni bwskango kaham kwrwi. Hwnkhe chaphari chwng Lobmung o thanglainai, Lobmung chapter 7 verse 11. Lobmung chapter 7 verse 11 ang porinai. Kaitor khe soi khe buj thumnai, Kaitor borok hamyarokno sal brum brum jolijago, bo sal brumno borok hamyarokno jolijagwi tongo. Oro nukha hai hinwi sao, borok hamyarokno Kaitor sal brum brum jolijagwi tongo. Hwnkhe chwng khoroksa phano borok kaham kwrwi. Tamane Kaitor jolijagwi buj thumna hwnwi jotto borokno naisingo. Phiya Jisu Khristo chini bebak sumsokno nakha, chini sumsokno namani bagwino chini jagao Kaitor, Apha Kaitor, Kaitor Sajlano bo buj thumkha. Chwng saja manani tongmani jaga bono saja nakha. Hwnkhe tabuk boni jolimani kwchang wngkha. Jisu thwima bai boni jolimano kwchang rwi rwkha. Khe, so tabuk je Jisuno poito khlainai, a borok rok tei buj thumjakliya. Tamni hwnba Apha Kaitor Jisuno no buj thum paikha, boni jolimani aro kwchang rwi paikha, haini bagwi tei bo buj thumliya. Hai phano je Jisuno poito khlaiya rok hwnkhe borok buj thumjaknai. Sabai buj thumjaknai? Jisu Khristo bai buj thumjaknai. Oro chwng chini porimani Mathaio chwng, Mathaini 28 verse 18 o chwng naikhe nugo, oro Jisu hai hwnwi sao, Jisu borokni thani phaiwi borokno hai hwnwi sakha, "Chuknoha bai swngcharni bebak phan ani yago yapharjak kha." Oro sao, swngcharni phan, chuknohani phan, Apha Kaitor, Sajla Kaitorni thani yaphai rwkha. Tamni Jisu Khristoni thani yaphai rwkha. Hwnkhe sabo chwngno buj thumnai? Jisu buj thumnai. Je borok Jisuno poito khlaiya, borok buj thumjak bainai. Haini bagwi je poito khlainairok borok hwnkhe tei buj thumjak liya. Tamni hwnba chini bodlao bo buj thumjak paikha, ja bichar pai paikha. Bichar pai paikha, hwnkhe je bono poito khlaiyarok simi se borok buj thumjaknai. Jisu Khristo o swngcharo phaikha, Tei bo bebak kerongno no bo rakhok kha, fulfill khlai kha. Hingkhe bo Calvary cross o thwi kha, bini yagulo bo thangwi bacha kha. Tamani chini Kaitor, chini Subrai, bo kwthang. Bo kwthang, tini bo kwthang, tabuk chwng bai tongo, nirok bai tongo, joto bai no tongo. Bible o hai hwnwi sao, bo thwima bai chwngno assurance rwkha, that chwngno assurance rwkha, bo thangwi bachama bai, bo thwima bai, bo thangwi bachama bai chwngno assurance rwkha, nirokni sumsok nakarjak kha, nirokno ang nakarwi rwkha, hwnwi chwngno srai srai khe chwngno phunugwi rwkha. Acts o hai hwnwi sao, Samungo, sorry, Samungo thanglainai. Samung chapter 17, verse 31. Samung 17 ni 31, 17 verse 31. Ang porinai. Tamni hwn khe, bo bini chongjak borok bai swngcharni joto borokno soi khe buj thumna bagwi salsa sal chongwi tong kha. Bo a borokno kwthwini mwthangwi tisama bai jottoni thani omo dak dak khe phunuk kha. Ortho maisa, bo bini chongjak borok bai swngcharni joto borokno soi khe buj thumna bagwi salsa sal chongwi tong kha. Bo a borokno kwthwini mwthangwi tisama bai jottoni thani omo dak dak khe phunuk kha. So, dak dak khe bo phunugwi rwkha, phunugwi rwkha, tamoni phunugwi rwkha, bo chongwi tongmani buj thumnani bagwi. Tei bo kwthangwi tisama bai omono dak dak khe phunugwi rwkha. Bo Jisu Khristo thwiwi sal thani salo bo thangwi bacha kha. Hwnkhe bo boni sagrirok bai nukjak kha. Tei bo nukjakmani yagulo, borokni sagrini thani phaimani yagulo, Jisu puila swkang twma bomo hai kok sakha. Bo hai hwnwi sao, "Norok khakchang di, khakchang di." Tamoni bagwi Jisu Khristo "Norok khakchang di" hwnwi sa? Actually, chini borok mwnwisoni poja, borok mwnwisoni sumsok no bo bebak nakarwi rwbai kha, bebak tlangwi thangbai kha, bebak pairwi rwbai kha. Hani bagwi bo sao, tabuk nirok khakchangwi mankha. Borok mwnwiso chwng kubui kubui khe khakchangwi maya, jephru Jisuno maya sak jora twi. Tamhinba chini bisingo je bibek tongo, o bibek chwngno sirao, chwng bibekni bisingtwi chwng sai mano je ang hamya, ang hamya, tar mane no ang salsa Kaitor bai buj thumjaknai. Hani bagwi chini thani kirimani tongo, chini thani khakchangma kwrwi, kubui khakchangmani kwrwi. Swngcharni khakchangma simi tongo, Kaitorni oroni khakchangma kwrwi. Hani bagwi chwng kubui khe khakchangma maya wng tongo. Hani bagwi jephru Jisu puila swkang thangwi bachaui sagrirok bai manjak phuru haini sao, "Tabuk nai khakchang sidi. Tabuk nirok khakchangwi tong sidi, khakchang sidi." Tamoni hwnle nirokni je pap, je nirokni poja tongmani abono ang pairwi rwkha. Tei nirok uanna nangliya. Nirok tei uanna nangliya. Ang nirokni pojano naipaikha, nirokni sumsokno nabaikha. Tei nirokni thani tei barja kwrwi kha, haini Jisu Khristo sao. Ang bebak rwui rwbaikha. Nirok tei uanna nangliya, khakchangwi tong sidi. Khe oro chwng nugo, Johon, Kothoma Kaham, 20, chapter 20, 19 bai 20, 19 and 20, ang porinai. Kaitor salni horo sagrirok Judai hodarokno kirima bagwi nok khungsa-o dugar berebwi thansa khe tonglaikha. Aphuru Jisu borokni kwcharo bacha phaiwi hai hwnwi sakha, "Norok hamdi." O kok saui bo bini yak bai oklepno borokno phunukkha. Sagrirok Subraino nugwi belai tongthokjakkha. Oro twma sa, "Norok hamdi." Norok actually English o sao, "Peace be with you." Norok khakchang di. Norok khakchang sidi. Tamani norok tei uanana nangliya. Sumsokni bagwi tei norok uanana nangliya. Norok khakchangwi tong mankha. Age norok sumsokni bagwi majra berjaknai, majra berjakna tongmani, majra berjakmani yagulo norogo khiklaijakna tongmani tabok obo kwrwi kha. Tabok nirok ani bisingtwi nirok obono par wng mankha. Ta sagrirokno bo hinwi sao, nirok khakchang sidi. Nirok khakchang mankha, nirokni majra kwrwi kha. Nirokni majrano ang naipaikha, nirok khakchang mankha, hinwi samani. Tabok chwng joto sagrirok simi ya, je Jisuno poito khlainai borok bo majra berjakliya, majra kwrwi kha, tamoni hwnle Jisu chini bebak majrano nawi paikha. So, chwng tabok je borok Jisuno poito khlainai, borok kwbwi kwbwi khe khakchangwi, khakchangma mano borokni bwkhao. Je kwbwi khe Jisuno poito khlainai borok ani sumsokno bo tlangwi thangkha, ani sumsok kisa phano kwrwi kha, ani sumsokno bo nakarwi rwui kha hwnwi je borok kwbwi kwbwi khe poito khlainai borok boni bwkhao khakchangwi tongmano. Bo bikra phano wngwi mano, khangra phano wngwi mano, podre, mane bo kosto phano tongwi mano, bo rugi hamya phano wngwi mano, hai phano bwkhao khakchangwi tongwi mano. Tamoni hwnle Jisu hai salsa angbo thangwi bachanai, Jisu bai ang sabrwng tongwi nai, o swngcharo ang salbwswk tongnai, salsa swngcharno yakarwi hai phano ang bo bai tongwi nai. Obo chini bwkhao tongo, chwng sure wngwi mano. Haini bagwino je Jisuno poito khlainairok kwbwi khe khakchangwi tongwi mano. Jisu Khristo thangwi bachakha, obono proman je chini sumsok bo nakarwi paikha, chwngno nakarwi rwbaikha. Bo boni samung paimani yagulo, boni samung tamo sumsokno nakarmani. Bahai khe sumsokno nakarna, nakarkha Calvary cross o thwiwi. Khe boni samungno paimani yagulo, bo Bible o hai hinwi sao, bo Apha Kaitorni yagra bwkha achogwi bo lenglawi tongkha. Lenglawi tma khai tong? Chwngno naisingwi tongkha. Je borok je kwbwi khe Jisuno poito khlainai borok, bo thwiwi bo thangnai hwnwi Bible o sao. Ani bagwi bo chwngno tabok samung paiwi, boni samung bebakno paiwi Bible o sao chwngno naisingwi tongwi kha. Hwnkhe je bono poito khlainai, poito khlaiwi thwinai borokno bo bachaui naising soknai, o phaisidi, no phaisidi. Actually, chwng o swngcharo, chini o swngchar, swngchar wngkha chini nok ya. Bible o sao chini permanent nok, permanent sohor, permanent para, permanent tongjaknai wngkha chuknohao. Hani bagwi Jisu Khristo swkang thangsokha, bo chwngno naisingwi tongo. Roman chapter 5 o hai hinwi sao, 19 bai 20 o chwng porinai khe nuknai, khoroksani bisingtwino swngcharo sumsok haphaibaikha. A sumsokni bisingtwino joto ma thwiyo. Hwnkhe a sumsokni bagwino joto buj thumjaknai tei Kaitor bai buj thumjaknai tei morke o khiklaijaknai hai hinwi sao. Hwnkhe o khoroksa, sabo o khoroksa wngkha Adam. Phiyaba teibo Bible o hai hinwi sao, khoroksani tei khoroksa kahamni bisingtwino chwng kaham wngphwi mano. Jisu Khristo ni bisingtwi chwng jotono Kaitor bai kaham hwnwi romjagwi mano. Twmani hwnba le o kaham wngnani bo Bible o sao chwngno yapai khe rwi rwkha. English o khe hai hinwi sao, "Through Christ, the righteousness comes to all men as free gift." So, Jisu Khristoni bisingtwi o kaham wngnani, Kaitorni bwskango kaham wngnani abo yapai, abo gift hai khe chini jotoni thani Kaitor rwui rwkha. Hwnkhe je bono yachaknai borokni wngnai chwng kaham wngwi mano. Tar mane tuma Jisuno poito khlainai borok bo tei Adomni oro liya. Je borok achai kheno Adomni oro, hai phano Jisuno poito khlaima bai chwng Adomni aroni ongkhorwi chwng Jisu Khristo o chwng sogwi kha. Tar mane chwng kaham wngkha, righteous wngkha. Adomni oro wngkha hwnkhe chwng papi. Phiyaba Jisu Khristoni oro thangkha hwnkhe chwng righteous, kaham. Hani bagwi Bible o sao, chwng Adomni, Jisuno poito khlai kha hwnkhe Adomni aroni transfer wngwi chwng Jisuni oro sogwi kha. Jisu Khristo bo hakoni thangwi bachaui bo chwngno kwthang hwnwi phunukha, teibo bo thangwi bachaui kwthwino mechenwi rwkha. Bo kwthwi ya, bo kwthang. Tei bo kwthwino mechenwi rwkha. Bible o hai hinwi sao. Phaidi chwng nailainai. Ang puilano sakha, chwng First Corinthians chapter 15 naikha hwnkhe Jisu thangwi bachamani bono chwng kaham khe srai srai khe chwng sawi mano. Oro thangwi First Corinth, puila Corinth chapter 15, verse 55. Ang porinai, "O butharnai, nwng pade paisi, o butharnai, nini chuknani phan bwko?" 56. Butharnai sumsokni bagwi se chuknani phan mano, phiya sumsok kerongni bagwi se phan mano. 57. Subrai Jisu Khristo twi chwngno kwplai khlainai Kaitor bo hambai rwjak thung. 58. Aboni bagwi khajani takhukrok, soi kwrak khe tongdi, norok Subraini mungwi yak thakya khe samung khlaiwi tongdi, tamni hwnba norok saui mano, norok saui mano Subraini mungwi samung khlaimani abo norok yak bwkcha khlaijak glak. Hwnkhe oro hai hinwi sao, o thwi, o butharnai, o death, English o sao, o death, where is your sting? Nini, o thwinai, nwng biyang thangkha, nini phan biyang thangkha, abo hwnmani wngkha nini phan biyang thangkha, nwng tabuk tamo khlai man? Nwng mungsano khlai maya. Actually, chwng uansuk naikha khe, thwimani wngkha jottoni sai chini borok mwnwisani jibono jottoni sai, tamo sinai, jottoni sai dukho ni somoi. Jottoni sai, kha khamkukmani jora. Tamni hwnba thwikha hwnkhe chwng tei malainani mungsa sujuk kwrwi kha. Chwng mol brum brumni bagwino chwng ma kaklaimani khlaiwi. Tei malainani tei hope kwrwi, tei asa kwrwi. Omono thwimani jottoni sai kha khamkukmani jora borok mwnwisani bagwi. Tamoni tei chwng malai maliya. Tei chwng nukna muchung phano nugwi manliya a borokno thwikha hwnkhe. Hai phano Bible o twmai sa, o kwthwi, nini phan biyang thangkha. Tar mane kwthwi chwngno mechenwi manliya, kwthwi chwngno swkagwi manliya. Tamni hwnba chwng thwi phano thangwi tongnai. Bible o sao, chwng thwimani yagulo chwng boro soknai, chwng Kaitor bai tongwi nai. Tabuk ang bo thwikha, ani jaiti bo thwikha, ani bwsa bwtwi bo thwikha, phiya borok kwbwi kwbwino Jisuno manjak hwnkhe chwng malai phinai. Bible o bar bar no sao, Apostle Paul bo sao, Ephesian rogo chwng naikhe nugo thwimani wngkha, tei First Corinth chapter 15 o bo chwng pore khe nugo, chwng thwimani wngkha. Christian thwimani wngkha thuwi tongmani se Bible o refer khai. Chwng thwiya, actually thuwi tongo. Salsa thangwi, mane, sisanai, thumani sisanai. So Christian thwimani wngkha thumani se, hai hinwi Bible o sao. Haini bagwi chwng tabuk tei thwi phano chwngno swkak manliya. Hwnkhe thwimano chwng tei kiriliya. You know, chwng Khristanni itihaso chwng pori naikha hwnkhe kwbangma puila Khristian rok borok Jisuno poito khlaimani bagwi borok kwbangma satokjakha, bwtharjakha, katakom hwnwi chwng Romano saimano, Roman age Roman rok tamo khai Khristian rokno Khristian kokdi hinwi borok kokya hwnkhe mwsa hakoro koklai rw. Wngya khe ba hor chwngwi, hor mwchwngwi horo khiklai rw kwthang. Khe omo hai khe sasti nao age. Hai phano a jorao kwbwi kwbwi Khristian rok borok Kaitorno se lobwi rwchapbai. Tamoni hwnba le o swngcharni kosto, o swngcharni dukho kosto srapsani bagwi se ang tabuk Kaitor bai tongwi nai, ang thangwi bachanai hinwi borok poito khlaima bai borok abono yachago. Haini bagwino oro chwng First Corinth chapter 15 verse 58 o nugo, aboni bagwi khajani takhukrok soi kwrak khe tongdi. Norok Subraini mungwi yak thakya khe samung khlaiwi tongdi, tamni hwnba norok saui mano, Subraini mungwi samung khlaimani abo norok yak bwkcha khlaijak glak. Kaitorni bagwi jeswk phano khaidi, je aswkno khaio, aswkno Kaitor nono rwnai. Yak thak yaui tongdi. Ta kiridi. Tamole kwthwi chwngno pailiya tei kwthwino Jisu Khristo mechenwi rwkha. Bo thangwi bachakha. Bono puila swkangni, Bible o sao, bono puila swkangni bwthai. Chwng wngkha ulni bwthai wngnai je ulo thangnai ulni bwthai, bo puila bwthai. Tar mane bo mwthangjakha je bono poito khlainai jotono mwthangwi tisajaknai. Phaidi chwng Mathaio haino hai thanglai phinai. Oro chwng Mathai porimani jaga chwng nugo, Mary Magdalene tei Mary Jisuni buma tei bo bwrwi koyek jon, tei bwrwi koyek jon hakoro thangkha, phung aisri sri. Hwnkhe hakor chwng 27 ni chapter 27 verse 66 pori khe nugo, aboni bagwino borok thangkha, hakhe mwrwknairokno mwrwkdi hwnwi kabuwi a holongdabo sil buwi mangkhorno kaham khe kabukha. So, chwng nugo oro mangkhor sil bujak. Mangkhor, o mangkhor sil bujak. Jephru bwrwirok thango, Mary Magdalene borok sogwi o, tei oino bwrwirok koyekjon tongo, aro sogwi chwng John pori khe nugo, khe chwng borok nugwi kha hakor holong norjak. Hwnkhe agin Jews rok wngkha chwng hai khe hakor khuwi hai phowi rwya, ha swgwi rwya. Borok wngkha holongno tangwi hakor, mane hakor omo khaiwi, room hai khaiwi, aro bisingo mokholwi se roi rwi borokno. Hwnkhe Jisuno bo omo haino borok nylon ri bai dulwi mokholwi rwjak. Hwnkhe borok hakorno holongdap bai kholowi rwo. O holongdap tabuk norjak. Bangla phaikha, omo wngkha lulekha, holongdaprok norjagwi thangbaikha hinwi sao. Hwnkhe o holong Roman sorkar bai sil bujak, Roman ni sil bujak. Sil bujak kebo, Roman ni sil bujakno kebo tangwi maya, kebo phiyogwi maya. Jodi kebo phiyoknani naikha, kebo tangnani naikha, borokni permission sara, borok bipodo kwlaikha. Borok jela phano chojaknai ba ki punishment rwjaknai. Oro chwng nugo, puila o borok buji manliya, tamo wngkha a bwrwirok. Ulo khe borok bujikha Jisu Khristo thangwi bachakha. Borok muito mankha, Jisu samani kokno bo muito mankha, bo salsa thangwi bachanai hwnmani. Khe borok bujikha Jisu hakorni bachakha. Khe borok tamo wngkha, oro sao belai kheno tongthokjak laikha. Oro chwng nugo borok belai kheno tongthokjagwi thanglaikha. Oro verse 8 o sao, jai kheno tongthok laijak. Hakhe bini sagrirokno sawina hwnwi khachik laikha. Tongthokmani bagwi. No, waisa waisa chwng jephru tongthok sogo, je jinisno nwng manwi tongthokjak sogo, nwng je nok borok, nukhungni borokno nwng puila swkang sanani muchungo. Kha tongnai, kaphrao sawani muchungmani. Omo hai kheno borok o bwrwirokbo sawani muchungmani tongthokmani bai borok dolang kha, sagrirokno sawani hwnwi khabang kha. Hwnkhe borok, suari bo borokno sao, "Thangdi, dolang di, norokni se swkang ang Galileo sogwinai." Hwnkhe borok dolang kha, borokni sagrirokno sai khwnarwni bagwi. Hai phano chwng oro teisa ulta scenery chwng nugo. Ang 9 o porinai, 9, sorry, 12 bai, 12 o porinai. Ochai okrarok, okra chakrarok bai malaiwi kok chaplaikha, borok a sengkrakrokno rang kwbangma rwui hai hwnwi sakha, "Norok ahai hwnwi sadi, horo chwng muktwrwi thangwi tongphuru bini sagrirok phaiwi bini mangno khogwi tlang phaikha." Oro hai hwnwi sa. Jephru yang yang bo thangwi bachamani kok khwnabai kha, sagrirok khwnakha, hwnkhe ulo khe emonki de guard tongnai, o mangkhono guard tongnai, o sipairok thangwi ochai okrarok, leaderrokno saikha. Tamo sakha, borok je nukmani o gothono sai khwna rwkha. Bangla phaikha, hai wngkha, hwnkhe holong norjagwi thangkha, hwnkhe omo hai wngkha. Hwnkhe aphuru twma wngkha, o ochai bokhorok, leader, borok ulta sawi thangwi o kokno kebono ta salaidi, nirok ulta boni sagrirok phaiwi o mangno khogwi tlangkha hwnwi kok pirwi rwdi hwnwi sakha. Actually, chwng oro kwbwi kwbwi khe kaham khe uansugwi naikha khe, borok o ochai bokhorokrok ba leaderrok borok belai kheno sujuk kaham rwjakmani, borok poriborton wngnani, bwkha swlainani, repent wngnani, phiyaba borokni bwkha belai kheno hamya, haini bagwi borok swlai manliya, borokni bwkha belai kheno kwrak, haini bagwi borok bwkha swlai manliya, ulta thangwi dala sai hinwi se o kok kothoma kahamno daboknani, o kothoma kahamno singkhlwgwi tongnani bagwi se borok chesta khlai sio. Hwnkhe abo haino o guard tongnairok sawi rwbikha. Hwnkhe tabukbo o kok omo hai kheno Jews rokni bisingo sijagwi tongo hinwi Bible o sao. Tamoni hwnle borok sai rwkha, borokni sagrirok khogwi tlangkha. Okay, obono twi chwng swrapsa uansuk lainai, chwng kisa kuthugo thanglainai. Chwng 27 ni 27, chapter 27 verse 66 o nugo. 62 ni simi pori khe nugo mangkhor twma khlaijak. Mangkhor Roman government bai seal bujak. Roman sorkar bai seal bujak. Roman sorkarni seal bujakno kebo tangwibo maya. Borokni permission chara. Ang puila no sakha, jodi kebo permission chara abono tangkha khe abo borok bipodo kwlai mano. Jail o chojagwi mano, ba emonki bwtharjagwi phano mano. Saja tong, saja rwjaknai. Aboswk Roman ni power aphro. Tei tar mane no borok a sagrirok mangno, Jisuni mang kwthwino khoknani kuno possibility kwrwi, kuno chance kwrwi. Khogwi se maya borok. Tabuk chwng ang norokno uansuk, norok bai uansuknani muchungmani kamo, chwng sai mano, jephru Jisu cross o bujaknani, cross o, Jisuno cross o bunani hwnwi tlango, sagrirok, Jisuno jephru romo, sagrirok jottono oroi poroi kharwi thangbaikha. Ekmatro John tei bwrwirok simi bono Golgotha jora rwktharo. Hwnkhe Peter kaisa ochai bokhorokrok bono buj thumphro, bono kok swngphaiphro, ba omo hai jorao Peter rwktharwi nai tongo, hachalni simi, Bible o sao, hachalni simi rwktharwi nai tongo. Tei konyarok khe omo kwrwikha, biyang thangbaikha, kono chawi manliya. Khe, tamoni bagwi boni sagrirok kharwi thangbai? Kaisa karon wngwi mano. Obo wngkha, tak borokni sordar, Jisu wngkha borokni sordar, borokni leader. Bono se romwi tabuk bunani, cross o khanta bunani tlang thangkha hwnkhe borokni sagrirokno bo bwtharnai. Hwnkhe o thwinano kirimani bagwi se borok tabuk kharwi thangbai. Hwnkhe Peter khe swngjakha, "Ha, ang nono nugo, o Jisu hwnmani, a Jisuni logi nwng nugle Galileo. Nwng tongna?" Tongwi sa, Peter sao, "Mhm, ang boya, ang kwrwi. Nwng twma sai tongkha, ang siliya, ang kwrwi, ang boya," hwnwi sa. Tin bar omo hai khe swngjakha, "He, nwng tong ble?" Kwrwi. Ulo khe Jisuno swraikha. Sagrini bisingo jottoni sai bwkha kwrak kuk, jottoni sai brave kuk bo sabo, ang poito khlai Peter. Hai, Peter. Peter jottoni sai, mane, bo bwkha kwrak kuk, kiriya kuk. Phiya tabuk bo se hai hinwi sao, "Ang sisi siniya." Bono sabo sisi siniya. Peter tinba Jisuno gosiya wngkha. Bono le nwng, mane, "Ehe, ang boya." Why? Peter twmani bagwi Jisuno gosiya wng? Bo thwinano kirijakmani. Bo gosikha hwnkhe Jisuni loge bo twlangwi cross rwjak khamwn. Obo boni bwkhao kirimani tongo. Haini bagwi bo Jisuno gosiya wngkha. Phiyaba Jisu, chwng nugo, Jisu thangwi hakoni thangwi bachamani pore hwnkhe o Peter, o sagrirok je kithor sagrirok, je kiriwi kharnai sagrirokno bwswk kwrak khe Jisuni kokno pirmani. Jisuni bagwino borok thwikha, kothoma kahamni bagwino pirkha. Tabuk o kirinairok, aswk kithorrok, borok thangwi simalwngno khokrwknai hai de. Nijini jan pran bachornani bagwi se kharwi thangbaikha ki, Jisuno gosiya wngkha. Jisu thwi se paikha. O kwthwino tabuk twma khlai sinai borok, o kwthwino khoknani borokni sahos tongo hai de. Impossible. Obo wngwi si maya. Obo illogical. Ani bagwi jodi kebo borok obono bisa chai tongkha hwnkhe abo wngmaya. Tamoni hwnle aswk kithor borok, aswk kirinai borok, borok Jisuni mangkhorno, Jisuni mangkwthwino khogwi nanani borokni thani o sahos kwrwi. Phiyaba chwng borokni sahosno haino hai nugo, jephru Jisu kwthangwi hakorni bachao, aphuru chwng nugo borok tei kiriliya. Borok kiriyawino thwinani kiriliya borok tei. Borok bujaknani kiriliya, thwinani kiriliya, Jisuni kokno pirnani chengkha. Emonki council rok bai, Jews council rok bai sajakha, "Ei, nirok o Jisuni mungwi tei ta pirsidi." Phiyaba borok pirwi tongmani thwiya sak jora pirmani nugo. Emonki borok Jisuni bagwino jottono butharjakha, jotto sagrino butharjakha. Jotto sagrino borok Jisuni bagwino butharjakha, ekmatro John. John simi se pura rawi thwi, tei jottono chwng butharjakmani nugo. Hingkhe tei kisa uansukjaknai hinkhe, jodi borok Jisuni kwthwino mang kwthwino khogwino tlangkha, hingkhe Roman sorkarni thani aswk kutuk ya je o kwthwino naitugwi tisai rw phainani, tei phunugwi rw phainani. Borok kwthwino naitugwi phunugwi rw phai mankha, le kwthwi. Bo kwthang thangwi bachaya, Jisu le kwthwi, Jisuni dead body phunugwi boni kok tei pina nangliya. Nirok sagrirok bathak baisidi. Huda thangwi bachaya, kwthwino twi aswk hala gula wngna nangliya hinwi phunugwi rw phai mankha. Phiyaba borok phunugwi rwmaya, tamoni hwnle Jisu kwthangwino thangwi bachakha. Ani bagwi borok tei phunugwi rwmaliya. Abo kwbwi kok. Jisu thangwi kwthwini thangwi bachakha. Phai chwng samungo thangnai phai samungo. Samung chapter 4, verse 17 ni simi 20 jora. Samung chapter 4, verse 17 ni simi 20 jora. Ang porinai. Hakhe lukurokni bisingo o kok rwcharwi manya twi khe Jisuni mungwi khoroksano phano kok ta sa di hwnwi o borokrokno rakdama khlaiwi ma rwnai. Borok Pitor bai Johonno bisingo tubui hai hwnwi saui rwkha, "Norok Jisuni mungwi kok ta thaisa phano ta salai si di, bini mungwi khoroksano phano ta phwrwng si di." Phiya ba Peter bai Johon borokno hai hwnwi sakha, "Norokni kok khnana da chuk, chakuk Kaitorni kok? Kaitorni bwskango bubo chakuk, abo norokno uansugwi naibaidi. Chwng le sak baithang nukmano, khnamano sayaui tongwi man ya." Hwnkhe chwng tei oino jagarok porina khe nugo, borok bujakha, tokjakha, halong khitarjakha, hai phano tei thakliya. Borok Kaitorni kokno pirmani thakliya kheno pirwi thangkha. Tamoni hwnle borok nukha, borok khnakha, borokni mokol baithang nukha, borok khnakha, Jisu bai tongkha 40 din, hwnkhe Jisuni kok bebak borok muitu mankha. Hwnkhe omo bo borok poito khlaikha, Jisu hai kheno chwng thangwi bachanai. Okay, John. Johon 11 ni 25. Omono borok belai kheno kwrak khe romkha, muitu mankha. Ang porinai, hakhe Jisu bono hai hwnwi sakha, "Ang no mwthangnai, mwthangwi tisanai, ang no kwthang khe tongnai. Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai. Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai," hwnwi sao. "Ano poito khlainai borok bo thwi phano thangnai." Hwnkhe tabuk chwng o bwsak salsa ma thwinai, phiya chwng thwi phano thwiliya. Chwng Jisu bai tongnai, chwng Kaitor bai tongnai. Hwnkhe Jisu thangwi bachakha. Jisu kwthwiliya, bo thangwi bachakha. Puilao boni sagrirokbo poito chaliya. Emonki Thomas, norok muitu manbaina Thomas, chwng John chapter 20 pori khe nugo, Thomas hai hwnwi sao, jephuru sagrirok nok bisingo tongphuru Jisu Khristo thangwi borokno khakchang di hwnwi saiphuru Thomas kwrwi jora. Hwnkhe borok sakha, "O Thomas, chwng Jisu Khristo bai malaikha, Jisu thangwi bachakha, bo sama hai kheno," borok tongthokjak lai salaikha. Thomas tamo sa, "Umhum, ang le bisas chamaya. Ani yak bai tangwi naisa ang bisas chamaya. Ani yakswi bai ang boni kwsao khili bujakma jaga sorai naiyasak ang bisas chamaya," hwnwi sa. Hwnkhe Jisu tei waisa ulo khe bo bai bo nukjakkha, aphuru Jisu hai hwnwi Thomano swngkha, Thomano sakha, "Thoma, nwng tabuk naisidi, ani khili bujakma jaga yakswi sorai naidi, dai naidi." Hwnkhe aphuru khe Thoma kabwi hai hwnwi sakha, "Ani Subrai, ani Subrai." Aphuru Jisu tamo sa, "Thoma, nwng ano nugwi, ano tangmawi nwng ano poito khlai. Phiyaba je ano nukyawi poito khlainai borok se teibo hamsajak." Kwbangma borok Jisuno nukha. Jisu thangwi bachamani bai malaikha, nukha. Waisa wuisu Jisu khoroksa bai malaio, waisa wuisu ba Jisu kwbangma borok bai malaio, 500 jon bai borok malaio, 80 jon bai malaio, 12 jon bai malaio, omo hai khe kwbangma borok baino bo Apha Kaitorni oro thangya swkang 40 din omo hai kheno bo malaiwi tongkha. Bible jodi kwbwi kwbwino Jisu thangwi bachaya hwnkhe, chwng Apostle Paul hai hwnwi sao, chini sumsok chini orono tongnai. Chini oroni kakya Jisu dala, jodi bo thangwi bachaya hwnkhe. Hwnkhe chwng chini sumsok chini orono tongkha hwnkhe, chwng aswk Jisuni bagwi kwbangma Khristian rok borokni jibon rwmani, borok kosto khlaimani, je Khristian rok jotono kosto wngo, buino sahajyo khaio, Jisuni bagwi bwtharjago, Jisuni bagwi kosto mano, oborok bebakno, oborok bebakno oro manai kok bai ereng ereng. Hwnkhe Apostle Paul hai hwnwi sao, jodi Jisu thangwi bachaya, hwnkhe chini sumsok chini orono tongnai, chwngbo thangwi bachaya, chwngbo thwi khe paikha, hwnkhe Khristian rokno jotoni sai, jotoni sai kharsusuk kuk. Tamoni bagwi chwng Khristian rok, Khristian rok thangwi tongmani kha, chwng nahormani kha, thwimani yagulo. Bono twi se chwng samung khaio, baksa bwtharjago, baksa hor sojago, baksa agini jorao Khristian hwnwi borok mwsani bukhugo khiklai rwjago. Omo hai podre pod. Tabuk bo haino kwbangma sasti, kwbangma persecution cholai tongo. Hai phano je kwbwi kwbwi Khristian chwng yakarya. Hwnkhe chwng jodi mwthang, Khristo thangwi bachaya, hwnkhe chwngbo thangwi bachaya, tar mane abo ojotha, meaningless. Chwng jotoni sai, buini sai kharsusuk kuk. Swngcharni borok chwng hai sasti rwjakya. Hai hwnwi sao, phaidi chwng First Corinthian thanglainai. First Corinthian chapter 15, verse 12. 12 ni simi ang porinai. Tabuk chwngno pirmani kok wngkha Khristo kwthwini mwthangwi tisajak kha. Hakhe norokni bere baksa baksa bahai khe kwthwirok mwthangwi tisajak glak hwnwi salaiwi man? Abo kwbwi hwnkhe Khristo bo mwthangwi tisajakya. Phiya Khristo mwthangwi tisajakya hwnkhe chini bo mungsa phano pirna kwrwi. Norok bo mungsa phano poito khlaina kwrwi. Teibo chwng Kaitorni mungwi tatal se sama klaio. Tamni hwnba bo Khristono mwthangwi tisakha hwnwi chwng bini mungwi sakha, yang kwthwirok mwthangwi tisajakya o kok kwbwi hwnkhe bo Khristono bo mwthangwi tisaya. Kwthwirok mwthangwi tisajakya hwnkhe Khristo bo mwthangwi tisajakya. Phiya Khristo mwthangwi tisajakya hwnkhe norok poito khlaimani abo kusubuya. Norok tabukbo sumsokni bagwi komorwi tonglaikho. Omo twi hwnkhe Khristono poito khlai thwinairokbo komor baikha. Chwng Khristoni bagwi khatungmani abo o swngcharo tongphuruni bagwi simi hwnkhe, hakhe o swngcharni tei borokrokni slai chwng talikha hamyakhuk. Talikha hamyakhuk. Chwng jodi, verse 19, chwng Khristoni bagwi khatungmani abo o swngcharo tongphuruni bagwi simi hwnkhe, hakhe o swngcharni tei borokrokni slai chwng talikha hamyakhuk. Chwng Khristanrok o swngcharni bagwi ya. O swngcharni bagwi wngkha je Khristian yarokni bagwi. Hwnkhe o chwng Jisu Khristo mwthangwi tisajak ya hwnkhe chini mungsa manani kwrwi. Tamni chwng jotoni se kwpal hamyakhuk, chwng khaksu suku. Tamoni hwnle chwng joto bebakno khlaio Jisuni bagwi. Khoroksa khoroksa je poito kwraikuk, borokni life Jisu Khristoni bagwi rwo. Joto Khristanrokno, Khristan kwbwi kwbwi Khristan hwnkhe bo swngchar bai naislejago. Bo kosto mano, kisa ya kisa le kosto mano. Tamoni hwnle Jisu nijeno samani tongo, norok bui bai naislejak kha, obono proman je norok ani sagri haini sao. Norok ani borok. Verse 20, 21 haini sao, kok kwbwi khe omo, Khristo kwthwini mwthangwi tisajak kha, mwthangwi tisajaknai kwthwirokni bere bo wngkha thai swkangni bwthai. Puila swkang mwthangwi kwthwini bachanai, kwthwini mwthangwi tisajaknai wngkha Jisu Khristo. Bo wngkha thai swkang, bo wngkha bwthai swkang. Hwnkhe tar mane chwngbo ulo tisao tisajaknai. 22 sao, verse 22, bebak borok Adam bai thansa wngma bisingtwi ma thwibaio. Abo twi kheno bebak borok Khristo bai thansa wngma bisingtwi mwthangwi tisajaknai. Naidi, Adamni bisingtwi chwng jotono thwikha. Khristoni bisingtwi chwng jotono mwthangwi tisajaknai. Je poito khlainai, tabuk proshno hwnkhe nwng kwbwi kwbwi poito khlaiwi de? Kwbangma borok sao, "Ang Jisuno poito khlai." Hai phano borokni bwkhao kirimani tongo. O Peter hai, Peter bo puila swkang gosikha, "Ang poito khlaio." Hai phano ulo khe tamo ang Jisuno gosiya kha. Ulo Jisu thangwi bachamani pore se bono kwbwi kwbwi poito khlaio. Omo haino chwngbo kwbwi kwbwi poito khlai kha hwnkhe nini thani thwinani no nwng kiriya. Nwng tamoni hwnle nwng of course da twi rwkphai kha hwnkhe to nwng ma bachoknai. Hai phano nwng mane nwng kwbangma borok naiwi, biyararok wngkha hwnkhe hai kirijakmani, tei mungsa uansuk maya. Hai phano kwbwi kwbwi Khristan hwnkhe thwibo thangwibo ang nini. Apostle Paul sama hai Roman chapter 14 o, ang thaibo, thangwibo, thwibo chwng wngkha Khristan wngkha Kaitorni, Subraini. Jisu thwimanibo kwbwi, Jisu thangwi bachanai, thangwi bachakha, bobo kwbwi. Jisu teisa phaiphinai, bobo kwbwi. Bo phaiphipro chwngno boni loge tlangnai, bobo kwbwi. Tabuk je kwbwi kwbwi khe Jisu thangwi bachamano poito khlainairok, borok kwbwi kwbwi khe poito khlai kha khe borok sakno Jisu phainani bagwi naisingwi tongnai, sakno ready khlainai. Jisu phainani no naisingwi Jisuni hani bagwi sakno prepare khlainai. Phiya nwng prepare khlai de khlaiya. Orono sijago nwng kubui khe Jisuno, Jisu thangwi bachamano, Jisu kwthang hwnwi poito khlai de khlaiya. Jisu kubui kubuino Kaitor, kubui kubuino Subrai, kubui kubuino swngcharno swnamnai, kubui kubuino phaiphinai, kubui kubuino kwthang hwnwi poito khlai de khlaiya. Bo se nini sakno question khlainani. Kubui kubui Christian rok, borok bui asa kwrwi, hope kwrwi swngcharni borok hai khe tongya. Chini lifestyle no juda, chini tongmung no juda, chini swngcharo tongmani no juda. Swngcharni borok rok khe tongma rang puisa no torjak wngnai, rang puisa ni bagwi walai manai, Kaitorni hani bagwi uansuknani phan kwrwi, rang si torkuk sinai, ani ijjat si torkuk sinai, ani pride si torkuk sinai, omo hai chwng wnglai. Hai phano kubui kubui khe Jisuno poito khlainai borok bo bebak abo swlaijaknai. Bible o sao Galatians chapter 2 verse 20, Jisu ani bisingo tongma bai ang angliya, abo Jisu se. Tamoni le ang Jisu bai, ang thwi paikha, abo ang angliya, abo ang Jisu se. Tamni kubui kubui Khristan jeba khaibo chwng Jisuni bagwi. Poraibo Jisuni bagwi, chakri khaibo pore Jisuni bagwi, thangwi tongbo Jisuni bagwi, thwibo Jisuni bagwi. Kwbangma ang Khristan hinwi gosinai rok. Borok doso mangso se romaya. Tar mane borok sakno porikha khainai khai kubui kubui borok achai kwtal wngkha de, kubui kubui Khristan wngkha de. Nwng doso mangso se romaya, nwng offering se romaya, nwng roibaro girja thangmani sep se swnamwi maya, hwnkhe ba oino somoyo do baksa roibaro khlai maliya, oino somoi. Nwng bono sep se swnamwi maya, hwnkhe twma nini proman tong? Baksa chok nungmani nakamaya, biri nungmani yakamaya, kuwai chamani yakamaya. Bible o sao, nini bwsa wngkha Phola Kwtharni nokthar, nwng bono yakamaya, khonwi chamani yakamaya, hwnkhe nini twma swlaijakmani tongkha, nwng twma phelai swngcharni borok bai nwng. Kubui kubui nwng poito khlai khe nini thani phelaimani tongnai. Abo chwng tei o bwsakni thwimano chwng kiriliya, bwsakno chwng tei torjakliya. Twmani hwnmale Jisu mechenwi rwkha, Jisu thangwi bachakha. Jisu o kwthwini phanno mechenwi rwkha. Tabuk chwng Jisu Khristo Apha Kaitorni thani achugwi tabuk chwngno naisingwi tongo. Hwnkhe chwng bono nahorwi se chwng tabuk tongo. Salsa ang oro sogwi nai. Ani Subrai bai ang tongwi nai. Phaidi paithak, chwng porinai Philippian. Philippian chapter 3 verse 21. Ang porinai 21. Chini o thwibwlang bwsak kebelno bo swlaiwi bini chwngsajak bwsak hai khe snamnai, bo bini yago bebakno tubunani a phan bai omono khlainai. Oro hai hinwi sao, chini thwibwlang bwsak kebelno bo swlaiwi bini chwngsajak bwsak hai khe snamnai. Bo Jisu Khristo phaiphuru chini bwsak wngkha thwibwlang. Chini bwsak no tabuk chwng obo bwsak baino chwng chuknohao thangmaya. Chwng First Corinthians 15 o bo porikhe nuknai kwcharo. Chwng o bwsakno twiwi chuknohao thangmaya. O bwsakno swlainai. Bible o aro First Corinthians chapter 15 o hai hinwi sao, Jisu Khristo phaiphuru chwngno muphlik kaisa o chwngno swlai tlangnai. Chwngno First Thessalonian o bo sao, chwngno bwsak swlaiwi chwngno tlang thangnai. Tabuk romdi, yongphakni tokbak, Jamatia rok khe tokbak hwno, Debbarma rok khe larima hwno, tokbak ba larima, abo khao yongphakni. Yongphak naikha khe belai kiri swngsa, belai sini swngsa. Hai phano abo srasani yagulo, bo srasani yagulo tma wngkha tokbak khawi thang. Chwngbo thik no omo hai chini bwsak tak yongphak hai tongmani, hai phano Jisu phaiphuru chwngno chwngsasa bwsak rwui tlangnai hinwi sao. Chwng omo bai thangmaya. Haini bagwi chwng thwinani kirina kwrwi, tmale thwikha maneno chwng aro se sogwi sinai. Chwng, ang agini sakha, Khristan thwimani kha thuwi tongmani hai se. Thumani bai salsa sisanai. Hwnkhe Jisu kubui kubuino bachakha. Jisu kubui kubuino o swngcharo phaikha 2000 bosor swkang. Bible ni mote swmai kwchamo o kok rwjak tongo. Swmai kwchamni moteno bo phaikha, thwikha, bo kokni moteno thwikha, Bible ni mote thwikha, tei bo kok rwjak tongma hai kheno bo hakoro bo nijeno sao, ang Jona salthang salbrwi, salthang horthang tongma ang bo tongnai. Hingke omo hai kheno bo tongkha, hakorni bachakha salthangni salo. Omo hai khe bo bachakha. Hingke tabuk bachaui borok chwngno naisingwi tongo. Puila swkang hap kwthwini thangwi bachanai kha Jisu. Tabuk chwng jotono boni otong otong chwng thangnai, boni tongmanai yakorai karwi khe omo hai khe chwng rwktharwi thangnai. Tabuk apostle thangkha, chwng thangnai, omo hai khe chwng salsa bo bai tonglainai. Hingke omo hai chwng chini bwsak jeswk phano kwdwk tongmani naidi, nwng bwswk tongkha 70-80 bosor. Hwnkhe nini jibon painai. Hai phano tabuk je Jisuno manai, bo tei thwiliya. Chwng tei ang hamjakmani borok bai bo tei kaklailiya. Ani ama babu, chwng hamjaklai nukhung kaisa, jottono kubui kubuino mwthangjak kha, hwnkhe borok bai chwng malainai. Age chwng kaklaimani tabuk malai phinai, chini obo asa, chini poito, chini biswas, chini Kaitor chwngno omo hai asa rwlangmani, rwlangkha, abo kwbwino wngnai. Khe orono chwng pailaisinai, hambai joto naitongnairokno surinai. Maigrang Kaitor, nono hambai, chwngno nwng hamjakmani bagwi nini songdari sajlano rohorkha, tei nini songdari sajlani bisingtwi chwng kwtal langma mankha, tei o langma wngkha tei paiphlaiya. Nwng bai chwng sal brum brum tongwi nai, teibo nwng kwthwini thangwi bachama hai chwngbo thangwi bachanai. Omo nini kok, nwng chwngno swmai rwlangmani tongo.